Baja sawit chap kenyalang. Hmm. Serta meli baja 20 guni baja sawit. Sawit enti kurang dibaja iya sigi enggai bebuah. Enti kitai ka makai asil aja baja uhh iya empu enda makai ari nya iya ka rangka. Rangka reti iya tadi iya enggai ngasilka buah. Nama kebuah iya enggai bebuah laban kitai enggai meri iya makai. Enti kitai rangka meri iya makai ka makai asil aja sawit pan enda bebuah. Haha ok nya iya. Sawit pan baka kitai mensia ga aaa enti kitai manah enggau orang, orang manah enggau kitai. Aaa mungkin nya ga sawit. Enti kitai manah enggau sawit intu manah-manah belajar manah-manah dia sawit deka lebat bebuah. Nama kebuah laban iya chukup makai. Aaa nyadi baja tu dibeli ari kilang aaa berat sida tu 50 kilogram chap kenyalang. 50 kilogram chap kenyalang aaa seguni tu 86 ringgit. 86 ringgit kira ok lah au laban ti ku meli ba luar suba mar diri baja sawit tu sampai 100 lebih seguni um 126 um jadi tu ke dua kali aku dah meli baja ari kilang au. Ok agi ah. Enda ga bangat mar nar. Ok tu gaya sawit ditu. Uhh kadang sawit tu tadi enda bebuah enggai bebungai ketegal iya kurang makai. Uhh. Ok. Lima guni aja ditu. Lima guni. Enda pia? Enam. Enam udah tok baikin baru lagi nak? Ah. Okey. Ana mantai ke magang. Okey. Oh, dek kau ngulih ke nya. Sengga ka bantai ke magang ku tadi. Kau ujan hari tu mesti ka tudung. Hmm. Jadi sawit dia tu bisi rega okey satu tan satu tan 700 lebih 729 harga pemadu tinggi dia tu satu tan 745 aku dah peda aku. Uh, arap ke harga sawit tu terus niki. Enti rega sawit niki bisi endar iya nyadika penatai pemisi orang rumah panjai. Enti iya bisi seribu pun ataupun 2000 pun apo sebulan mayuh endar nya. Au bisi sampai sepuluh tan, 12 tan dalam sebulan. Pama 12 tan apo beribu-ribu. Okey uhh tang aku tu nadai mayuh la sawit ku ditu nadai mayuh semina uhh ditu seribu pun sepiak nyin bisi 300 uhh nan tu jaga iga ketegal nadai orang nyaga iya. Tambah mega siti nyin jalai jai uhh nya lah penanggul uhh nama nya kitai ba sawit uhh kadang tanah bisi tang uhh jalai tu pedis amai. Jalai mesti ka uhh disungkur manah manah enti jalai manah uhh baka hela orang ke ngambi sawit uhh lori uhh nyamai ah. Tang enti nadai jalai enda disungkur uhh pama diri agi aga. Okey. Baru ken tu ah. Oh, tu engka ada baru store baru nah. Ya. Okey aram. Baru. Okey. Enti suba ah. Kitai bejalai kereja ba menua bukai ngiga kereja diatu sapa bisi sawit aaa bisi endar penatai pemisi. Tu enda udah mansau sipa ija. Tu mansau pun tu neh. Mansau pegila. Ah pegila dek kitu ngembuah neh. Ah nya meh sawit ke udah mansau. Ah bisi udah rareh. Kadang peda gia nganti bisi rareh ah mansau meh iya. Uhh nya okay ha mansau. Okay. Aku enda tegar enda tegar ngembuah sawit nadai tulang danjung. Uhh bos pan udah enda berapa agi. Okay kitai nurun ke baruh. Up. Okay. Uhh peda siti tu kadang bungai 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 aja tang nama nya nadai buah. Uhh okay nya aja terima kasih kita nurun ke baruh.